hvernig að búa til nýja lykkið þegar að lykkinn hefur fallið alveg niður að uppfyti. Sér að ég er hérna komið með þetta svona. Það sem þú gerir er að þú tekur bandið hérna, setur það upp á prjóninn. Ferð bakvið til að snúa því og setur það aftur á prjóninn. Svo ferðum við nálinn í gegn hérna og tekur bandið upp svona. Athugið að ég er að gera þetta frá röngunni.